Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. East Karbi Anglong BJP atum pen armu chejeng ponsi Gaurav Gogoi aphan ning kangsomsi chepaklang pon. Sonsi Diphu rongsopi along East Karbi Anglong BJP atum pen kachesong ajai mek kedeng pon. Bangso kachesong pon along MP Gaurav Gogoi Pakistan agent pu non malom Assam angkang hur kechodut aputhak chesong ponlo. Lasi lapuson MP Gaurav Gogoi Pakistan agent keman abangphu aphan keso dak pinrem ponlo pusi ningje pon. Lapen laso kachesong pon along Gaurav Gogoi go back, Gaurav Gogoi go back pusi kachesong ahut hang taram pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kadokave all Assam along ta jasemet BJP party ahin pen je non Assam along manpeng kethenei, ilitum kachinghon-nei Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, ilitum kadokave party ahin pen pini cheparai dolo je jasemet Gaurav Gogoi, ladak the State Congress President, alangli a-ot adur pen danglok, ISI pen agent, lapen pasta alangli family atum, oso alangli hem asor osomar banghini pen chenglok Pakistani latum agent lasonsi itum kadokave arju ponlonglo, lapen pata alangli ke foreigner, alangli hem asor lapen osomar banghini ke Indian citizen kali. Lasi laso amonit pini kosonsi Assam along kacheripo, India aphan alangli kosonsi laso abang alangli kapaprang nangji, rat chingthur nangji pupo, athe alangli osomar banghini lapen achor India citizen kali. Lasi nelitum ahin pen pinrem pon jasemet Congress I a-party all Assam along non jasemet ladak monsam kedo jasemet BJP sorkar vanglo pen ilitum theklonglo Karbi Anglong pen changlok, Dima Hasao pen danglok, Assam angkangpi alongsi monsam dolo non. Lasi labangso monsam lapen anparta BJP government pen non ason ason rat kachingthur asai keklem pon. Nanglitum ladak ta Diphu ta theklong, nanglitum flyover arum si dolo, lata non festival arui si angpu ponji alam dolo. Lasonsi Assam angkangpi along sitame rat kachingthur asai dode sangse pen BJP asorkar Doctor Himanta Biswa Sarma pen kachari pon asorkar keklem pon labangso monsam na ladak latum kapaphukji aphan kosonsi suluk suda khei khei hijan kaprek akhei pen isi akhei dhorom pacharvoji aphan loksi latum nangklem do. Lasi labangso aphuthak pini BJP pen ladak Karbi Anglong East District Committee non ilitum President Roland Killing sitame vangpo, ilitum kachinghon-nei CEM sir sitame alangli jasemet pini abangke West Karbi Anglong si labangso protest along dopo lapen anparta hadak mass joining pen chenglok ason ason a-program do, alanglitum abangke West alongsi arpu atum chethaklo. Lasi ladak sitame non malom 12 baje aphi si nelitum kadokave labangso armu chejeng protest rally padoji. Lasi kadokave pini dak nangchetongdun jirpo jirpi pen chenglok kadokave karyokorta atum anta ingsamjin pen labangso protest dharna demonstration ilitum klem ponji aphan choningrilo. Howraghat Chomna Terang arong along ingdeng kethom Terang Rongchecho Amei ningkan isi ameipi kepaman. Thangthang niphai nerkep arni Howraghat Chomna Terang arong along ingdeng kethom ningkan isi Terang Rongchecho Amei ameipi paman pon. Bangso amei chengche aphrang adap apor Terang Rongchecho Amei lama ingthur pon lapen kurusar Sonsing Terang pen Waisong avur ase arkli ponsi rat ameipi kepedo pon along meiphu Sarsing Terang pen mei chari ponsi kongchunbang Khoyasing Terang pensi mei kepha alamthe lapen alohi pachini pon. Ingdeng kethom Terang Rongchecho Amei along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Minister barim anparta MLA barim Holiram Terang, Diphu Govt College along abarim Principal Nobin Terang, Karbi Anglong SGB kongchunbang Dorsing Terang lapen Phuding Terang atum pen anparta kaprek kaprek ahavar pen kevang Terang Rongchecho akesar aphurun atum Terang Rongchecho nangkeplang alam mo chethan chimum pon rinti. Bangso amei along Biswanath, Gohpur, lasonsi Hamren, Hawaipur, Kaziranga, Balipathar, Dillai, Rongplimplam, Borpung, Tarapung, Deopani, Nilip Chokihola, ahavar along kedo Terang Rongchecho akorte pi aphurun po aphurun atum Terang Rongchecho akhei atum chetongdun rintisi ingdeng kethom Terang Rongchecho ningkan isi kamaipi ingsamjin pen pejunpon. Den Arong pen Arun Terang, Karbi Anglong News. Ingdeng kethom Terang Rongchecho amei kepedo dak Howraghat Chomna Arong, Chomna Terang Arong kepedo nangchetongdun long abangke Niding Arongpi. Athema akhei tin ta, akur tin ta, angdeng tin ta, methang methang atomo chirim nangji lapen kiki kedang alamthe motha kachethan nangji. Terang Rongchecho atum konat pen nangkeplang ma pini lahai abangke, lahai amei pensi ilitum abangke chinidunpo. Lasi laso amei kepedo long pining abangke kethom angdeng anat lang, laso aphi ta keklem nangji ason do, lapen non pini theklong ateng pen abangke, pijo, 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 laso Terang Rongchecho amei abang an susit phela. Pining pen ningkan kethom vet lang pusita, non ahavar kaprek kaprek pen aphan kevang, nangdun apot labang isi akeme angthek dovek. Neli methang mata, chuning chuning sita arjulonglo puta lapu laben nangpinidun thekthedet. Pen pining abangke nangkeledun longpo abangke neta isi kopai pusi chipinlo. Pen laso ateng pen pulotangte, la Terang Rongchecho atum nangkeplang. Lapen laso Terang Rongchecho atum konat pensi nangkele me, kosonsi nangkele rok ma, Waisong akhei pusi chipulo. Laso Waisong abang pen konat pensi nangkekhai ma, lapen konat an ansi dak pini dam ma, lahai abangke chethan longpo. Si chorolo pini laso amei kepedo. Sildubi Kopili alangroi along RCC bridge kekimji aphan long-e kesompon. West Karbi Anglong keparlo Kopili constituency arlo Sildubi along Kopili alangroi kedo ajok Hojai district kacheleng kejoi keji aphan RCC bridge kekimji aphan Thangthang achiklo niphai nerkep arni CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e sompon. Bangso long-e kesom CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso arideng pen long-e sompon. Kadokave RCC bridge kekimji aphan sika suri throksikep ra phli kuti sonsi Sildubi Menmiji arat atum ning arong pen CEM aphan kachoro pajirpon. Nijang Karbi Anglong lapen Hojai district kedam kevang joike joiphangpo pusi rat atum pen ningjepon. Lapen labangso adolong kelong ajok rat atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe pajirponlo. Tangte alanglitum pen alamthe le angton pen arjupon sana. News Desk Report, Karbi Anglong News. Din pen, local hisap pen itum pen ining karong, আজি দিনটো আমাৰ athe Congress atum dak 70, 60 years along that dolong aphan memorandum pidunlo sita, alanglitum ano chevarve sita pini BJP sorkar ke loge loge, Assam along Doctor Himanta Biswa Sarma kevang loge loge itum la, itum local MLA Sir Rupsing Teron kabor-i lapen itum kachinghon ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kabor-i ajoine pen laso adolong ne vanpipon ilitum local aphan itum Kopili homosti hoi pen itum Karbi Anglong arat hoi pen itum karong piklo pusi itum pini dak local hoi pen itum karong dolo pen itum chepaklang. Laso adolong kedo pen ko-an atum kali? Laso adolong kedo pen ilitum chetheklong, dopik pusi chetheklong, karon tovar le mesenlo, dolong tovar le mesenlo, pusi kachingthur asai ke dak dopik, athe itum dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong ke Hojai atown pen tebok helo, lasi itum beha bepar choklem ita, itum Hojai pen tebok helo, dopik pusi local hoi pen, mane ning cheparonglo, chepaklanglo, lapen Karbi Archon Sarsing Rongpi ahem mesen pen Barithe Sining Recho Arnam aphan chethok chejirpon. Pirthe ajat akhei atum setame methang methang adhorom dorep bonta kekroi prekjam. Lasonsi akhei tin atum setame methang adhorom aphan chardom chardi ponlo. Lasonsi Karbi adhorom angbong pen abarim nei adhorom pulote Honghari adhorom henlo. Laso ajoksi Honghari adhorom kirim atum an phusar phisar arni pen Sining Recho Barithe aphan chardom chardi asai vangbomsi nonpu an setame Karbi ahamphang along klembom vangbomlo. Lasonthotsi pini Thangthang achiklo niphai nerkep arni lakha hini Amri constituency keparlo Karbi Archon Sarsing Rongpi ahem Sining Recho Barithe Arnam aphan chethok chejirpon mate chardom chardi asai pamanpon. Lasonsi adap apor malom pen hem along tirim teram aphan cheparju ponjir pen horhak pen kachopha pon ong nihu ingjir phili atum nanglepet pen longhong nep pon pen dovan along an kebar pangcheng pon pen kurusar atum pen sai amo pangcheng pon. Lasonsi pini sining recho barithe Arnam aphan chardom chardi asai amo do-an setame mesen pusi kurusar lapen tirikam atum pen than nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Choro nanglitum aphan la-an pachethang thek mate la-an kipi pon thekji aphan nangkeman ta kurvangthu nangcho suri suri akardom nangpajir-sang aphan nangchorolo. Lasi ahoklo pini neli barithe mate sining recho kaki pon kaphi pon ke ilitum abong ta tamo pen chethan-et long pen ta mesenlo. Lapen ke ilitum karkli pon kaphi pon ke vo aphai phak aphai ta nangthan nangkok mate chini nangji. Lasi nelitum phak jon phli lapen ke vo jon krehini, kekok avo pen jon krekethom, la-an itum arkli pon phoyo ponlo. Lasi abong ta methai pen lapen ako aphuthak menu kekurdam anta nelitum vo jon krethroksi an bak nelitum that ponlo. Lake menu kekur pon, lokhi karcho pon, lokhi kehang pon, mate aning lokhi aning pangsam karcho pon pu nelitum that ponlo, arkli phoyo ponlo. Te non ako that lang an, pini karkli lang an, abang pinang den ke vo kethat kejutlo. Lasi non nanglang athe abang ke non kethat pon nanglang abang ke mo Sokroi ajo lo. Sokroi arni, Hukurbar arni an. Hukurbar arni an klem nanglang, Hukurbar arni an kethat nanglang, jintim pen nangchenglok abang ke sok angsom ejon pi nangpo, jintim aneng ta ako vo echor pi nangpo, duari ta echor pi nangpo, lapen ke aroi nangkepho long ko-an ma ako echor pi nangpo, dak hem nanglerok arbung aduari echor pi nangpo, lapen ke adak rangtik echor pi nangpo, anpen longthu echor pi nangpo, anpen ke lumphlak lumbong lata echor pi nangpo. Rangtik mit sok kethap, sok apuru along ejon pi nanglang. Lahelo anke, laso pi-et abang te anpar abang ke riso nimso atum anke dak hacha pakan nangpo. Umpen son puse hordip horden pachu nangpo, hacha kan nangpo. Te la. Ante laso pini. Pini ladak neli barithe mate sining recho karkli along nangchetongdun. Lasi nihu abang ke Rongagora Panbari pen nihu neli chopha abang nangchetongdun. Lapen ke ingjir arlo abang ke dak neli rong isi Teron asor aphan si neli chopha. Te neli nihu ke Panbari pen chopha ke Kro asor. Lapen ke dak rong isi ingjir arlo aphan chopha, Teron asor aphan si neli ingjir chopha. Te lapen ako phili neli chopha, neli phili apok, neli ingjir asopi akleng, ha Umrongso si kele, Rongpihem si kele, hadak si neli phili ahak chopha. Seta alangtum ta, la-an ma kahelo ajakat pen ta ne-ong atum akam pasiksak onde, mate pamethei nang, abong tar pamethei nang pusi alangtum ko-an ne gari motor pen nang gari gap pen ta alangtum kevang pen, nelitum akam nangpasiksak onde pin pen, apor pen nangpachetongdun, neli choro piklo alangtum aphan ta. Tangte, pini kurusar atum karkli pon angthek pu abang ke, neli kurusar hoi le chipu, mate neli kurusar hoi le nangthan pute nangtum rat atum ta bisas. Neli det kali, la karkli kachetok an arat atum an nangchetongdun arat ta pini abong tar mesen. Ai methai along atum keklem akam. Pini aron kali, penap aron kali, hako pen aron pen nangtum iphi angthun iphi angthun pen laso atomo pen chethan pen nangtum keklem pen mesenlo pusi alangtum nangthan. Neli pada nangpulo labang ke. Choklo, choklo.